Betemu baru. Udah 20 hari ke enda tau ke suba tu. Uhh pantuk manuk, pantuk manuk. Uhh nya tu tau mati. Laban kelalu basah. Iya enggai ke lalu basah embap aja ka. Nadai udah nyadi laban tu suba ke nyai manuk ayan baba ku rangkai dalam. Dah besai. Dah besai. Tok. Ah. Besai. Bisi nambah. Tu, tu. Hmm. Wah, 20 hari ni. Bisi nambah kaban. Enda. Ha. Tu. Tu semua sepiak tu semua leka tasek, tasek wai angat pen nyadi. Tu tanda tasek nyadi meh. Uhh tu iya ke enam iti suba 20 hari besai. Nya nama baruh bawang enda dah tumbuh tu lima hari dah tu lima hari lima hari dah tukar bawang mega tu sawi sawi dan sabi dan sabi sabi cina tu sabi besai. Aku kala madah suba pengudah kitai ngembuai dabai dalam timpuh dua tauka tiga minggu sigi bisi iya labuh iya tumbuh iya kena temu maya kitai ngumpul iya. Tu iya kaban uhh. Endur tu embap kitai meda ditu nya agi basah-basah laban lindung daun iya empu. Baruh dabai tu. Baruh datai jengkau, datai japai jari. Tu dabai orang au kaban, bukai dabai aku. Dabai ipar aku. Aku mansa tu lalu ngiga konten. Ha nasib bulih. Udah giga aku tadi ke bukai, chunto-chunto ke bukai nadai. Enda nemu lah sekali ke nadai tumbuh di gumpul iya abis leka suba tauka bisi udah tumbuh di di chabut iya kini ditanam iya ke bukai enda nemu lah. Empai lama bisi ku meda ditu tumbuh. Tu nyu nadai engka deh chabut iya kini. Tenang awak. Nya ke bukti iya ku madah ke kita uhh tu petai tu. Ti kita udah ngembuah dabai udah ngembuah dabai tau abas baru dua tiga minggu udah nya. Dia sige bisi tumbuh terutama sekali leka iya ke leka iya ke nadai isi. Uhh leka ke nadai isi jampat agi iya tumbuh. Tu mega iya. Nyadi kitai ngechek dulu neh. Ngechek dulu pengudah tiga minggu kitai niki dabai aku suba kala madah mih ke video ke bantai ku ba siti tadi nih. Iya mesti bisi tumbuh sepun kini dua pun kini tiga pun kini nitih ka pengelansik kitai lah. Enti kitai enda lansik mayuh agi ga tinggal. Ti kitai enda lansik. Sigi mayuh tinggal enti kitai lansik gumpul kitai abis nyadi ke tinggal nya tadi iya ke manah sigi tumbuh iya. Kitai ngiga engka bisi. Nyadi kitai ngiga biasa kitai ba ujung-ujung dan. Ujung-ujung dan iya. Enda peda lindung sawit. Dia biasa anu iya labuh meh kitai ngetas ari atas. Haa bisi siti. Nya tau nya. Lah baka peninggi baka tadi peda kita. Sama tiga minggu tu udah. Udah ari ku ke niki bantai ku ba video suba. Aaa nyadi siti tu aaa udah dua bulan tu. Udah dua bulan ari sida iya ke niki. Nyadi aku enda ulih ngambi video tu laban aku enda kitu sehari nya. Aaa aku mantai ke kita nih. Aaa peda bisi tumbuh tu nya tu iya. Tu uhh udah dua bulan tau abas. Tu tu iya enti kitai enda nemu nerenak di rumah tu chara kitai. Tu iya tu tanda dabai nya. Tu nya iya mayuh. Jadi enti kita ngasai diri empu enda nemu nerenak dabai tu meh chara iya. Ti maya kita niki udah nya bas. Menua tu ji peda kita selup selup. Ditu enda tentu panas tauka memang sigi nadai panas. Aaa tu bisi bekau siti kita bisi meda putih putih nya bekau ringin nya ringin mansai ba nya. Nya ba kolam nya. Aaa nya aja meh madik ambi kita nemu dabai udah kita niki iya tau diabas baru.